ファルコム。キャラアニ。Hello, everybody. Welcome back to a brand new playthrough. This is The Legend of Heroes: Trails in the Sky. That's right. I decided to jump right back into the Trails series while it's still fresh in my mind and start from the very beginning. Now, a couple things. This was a pain in the ass to set up, let me tell you this right now. This already seems different than your normal Trails in the Sky playthrough that you might have seen around YouTube. First of all, there were logo screens. There were no logo screens when you start this up normally through Steam. There's two versions of this game. There's this version off of Steam, and then there's an Evolution Edition, which is only a PS Vita-only title that was never released to the West. The difference is the Evolution title had voice dialogue and a couple of other special bonus things, while this version has none of that. It has battle voices, but that's pretty much it for your voice dialogue. Now, you can mod it into the game, which requires messing around with files and all that kind of fun, complicated stuff, which I did. And after a fresh reinstall and about an hour, I finally got it to work. Controls, that took a little bit of working around because it was a little funky. It took me a while to figure out how to get the controls set up working for this. And yeah, we have the Evolution mod stuff in here. Some of the stuff might not work, but I know it works. The voice dialogue, as far as I know, that works. So, yeah. Let's just see how this work goes, shall we? Let's begin. We're gonna stick with normal. Now, I tried getting rid of the black bars you see above and below, but unfortunately, I could not.父さん遅いな。今日帰るってギルドから連絡があったのに。シェラネーは修行で王国一周旅行してるし。ああつまんない。ご飯の前にもう一度棒術の練習でもしよっかな。おい、今帰ったぞ。お父さん。ただいま、エステル。待たせちまったようだな。いい子で留守番していたか？ふふん、当たり前よ。父さんの方も何もなかった？魔獣と戦って怪我してない？おう、ピンピンしてるぞ。それよりエステル、実はお前にお土産があるんだ。放送？I'm sorry.釣り竿？スニーカー？それとも棒術の道具とか？育て方間違っちまったかな。お前ね、女の子だったら服とかアクセサリーじゃないか？綺麗な服は好きだけど、すぐに汚しちゃうんだもん。アクセサリーも遊んでて壊したら嫌だし。それより伊藤さん、その大きな毛布どうしたの？ひょっとしてそれがお土産？お、鋭いな。よっと。What you got, Cassius? Oh, well, that's interesting. え？ま、こういうわけだ。割とハンサムな坊主だろ。なんなの、この子！大きな声を出すなって、起こしちまうじゃないか。起きちゃうって。この子、生きてるの？なんかぐったりしてるけど。手当ては済ませたから、もう命の危険はないはずだ。だがとりあえず、
休ませる必要はありそうだな。ベッドに運ぶからエステルはお湯を沸かしてくれ。ラジャー。 Okay. I have played this a little bit. よく寝てる。 Just to test it out. この子、私と同じくらいの年だよね。こんな真っ黒の髪、私初めて見るかも。確かに見事な黒髪だな。ちなみに瞳はアンバーだぞ。それはともかく、そろそろ話してもらおうか。行く。この子、誰なの？なんで怪我してるの？どうして父さんがうちまで連れてきたの？ひょっとして隠し子？お母さんを裏切ってたの？どこでそういう言葉を仕入れてくるんだか。って、シェラザードに決まってるか。うん、そう。まったくあの耳どし豆。この子は父さんも仕事関係で知り合ったばかりなんだ。まだ名前も知らなかったりする。仕事って遊撃士の？まあな。おっと。目を覚ますぞ。本当に琥珀色。ここは。ボズ、目を覚ましたか。ここは俺の家だ。とりあえず安心していいぞ。どういうつもりです。正気とは思えない。どうして放っておいてくれなかったんだ。どうしてって言われてもな。いわゆる成り行きってやつ。ふざけないで。カシウス・ブライト、あなたは自分が何をしてるのか。こら、怪我人のくせに大声出したりしないの。怪我に響くでしょ。誰？エステルよ。エステル・ブライト。俺の娘だよ。お前さんと同じくらいの娘がいるって話しただろう。そういえば。って、そんな話をしてるんじゃ。No. あた！大きな声を出さない。わかったよ。でも君の行動の方が余計に怪我に響くんじゃ。なんか言った？だから怪我を悪化させる。なんか言った？なんでもないです。ま、この家の中ではエステルに逆らわん方がいい。本気で怒らせたら俺もかなわんくらいだからな。そうみたいですね。ところであんた、なんか忘れてることない？え？名前よ、名前。私もさっき言ったでしょ？こっちだけが知らないのって悔しいし、不公平じゃない。ま、道理だな。今さら隠しても仕方あるまい。不便だし、聞かせてもらおうか。わかりました。僕は。My name is... 僕の名前は。What's your name? Yep, you can do this. Like classic trail style. This was not... Okay, now this is one of those things that is not in the Steam version. The opening. Why this was not in the Steam version, I have no idea. But this is technically the opening for the Evolution version of this game.安らかに眠れ。
stretched out a little bit, just a tiny bit, and I added art from this game as a sort of background, so it's kind of like black stuff, big black square behind it, similar to what I did with Dragon Quest VIII. I would have stretching out, and I would have moved the aspect ratio. Hopefully the mic sound is also alright. No, no, buff it up if you can't hear me very well. A little bit about what I know about this game after we get the chance to, just a little bit, we'll have a chance to actually talk, or we won't get interrupted by dialogue that I can't really stop. まぶしい。よく寝た。今朝の当番は父さんだったっけ。それじゃあヨシアはまだ寝てるのかな。Is that his name? Oh. Oh, that music familiar. 起きてるみたいね。よーし、私も早く支度しよっと。 I love this music in Cold Steel. This is like one of my favorite soundtracks. ヒューヒュー、やるじゃないヨシュア。おはよう、エステル。ごめん、もしかして起こしちゃった。ううん、ちょうど起きたところよ。でもヨシアってば、朝っぱらからキザなんだから。いやー、お姉さん、思わず聞き惚れちゃったわ。何がお姉さんだか、僕と同い年のくせにさ。甘いわね。同い年でもこの家では私の方が先輩なんだから。言うなれば姉弟子ってやつ。 You're the only girl in the house. はいはい、よかったね。あー、なんか投げやり。でもほんといい曲よね。明るいんだけどどこか切なくて。他の曲も好きだけどやっぱりその曲が一番好きかな。あれ、なんて名前だったっけ。星のアリカだよ。そうそう、星のアリカ。ああ、私もハーモニカうまく吹けたらいいんだけどな。簡単そうに見えてこれが結構難しいのよね。君がやってる棒術と比べたらはるかに簡単だと思うけど、要は集中力の問題だと思うよ。全身を使わない作業ってなんだか眠くなってくるのよね。ヨシアもハーモニカもいいけど、もっとアクティブに行動しなくちゃ。
ヨシアの趣味ってあとは読書と武器の手入れくらいでしょ。今時インドアばっかりじゃ女の子のハートはつかめないわよ。悪かったね、受けが悪くて。そういう君こそ趣味に偏りがあると思うけど、釣りとか虫捕りとかスポーツシューズ集めとか。いいじゃん、好きなんだもん。っていうか虫捕りなんかとっくの昔に卒業したってば。本当かな。おい、エステル、ヨシア。あ、父さん、おはよう。おはよう、父さん。朝食の用意、もうできたんだ。ああ、バッチリだぞ。二人とも冷めないうちにとっとと降りてこい。了解。すぐに行くよ。ごちそうさま。お腹いっぱいになっちゃった。朝からよく食べるな。いいじゃん、食う子と寝る子はよく育つよ。まあしっかり食ってせいぜい気合を入れるんだな。お前たち今日はギルドで研修の仕上げがあるんだろう。うん、今までのおさらいだけどね。それが終われば私たちも父さんと同じブレイサーよ。もう子供扱いさせないんだから。ふん、まだまだ青いな。最初になれるのは準遊撃士、つまり見習いに過ぎ。一人前になりたかったら早く正遊撃士になることだな。むむ、上等じゃない。見てなさいよ、いっぱい功績を上げまくって父さんを追い越してやるんだから。やれるもんならやってみろ。何張り合ってるんだか。エステル、油断は禁物だよ。今日は最後に試験だってあるんだからね。え？試験って何？ね、まさか覚えてないとか言わないよね。研修が身についているかどうか確認するためのテストだよ。合格できなかったら補習だってシェラさんが言ってたじゃないか。やっぱ完璧に忘れてたわ。そういえば知らねえがそんなこと言ってたような気も。まあでもなんとかなるって。はあ、君って子はのんきというかそそっかしいというか。まったくもって嘆かわしい。この楽天的な性格は一体誰に似たもんだろうな。失礼ね、父さんほどじゃないってば。まったく似た者親子だな。まあいいや、エステル、そろそろ町に行こう。ギルドでシェラさんが待ってるよ。うん、わかった。シェラ姉を待たせると怖いもんね。あ、そうだ父さん、今夜の食事当番私だけど何か食べたいものでもある？リクエスト受け付けとくよ。食べたいものか。ルーアン風魚の蒸し焼きバルサミコ酢風味なんてどうだ？何それ？それはエステルにはちょっと無理だと思うけど。行ってみただけだ。いつもと同じ魚のフライかオムレツでいいさ。無理をしないで食えるものだけ作ってくれ。失礼な親父ね。反論できないのが悔しいけど。ああ、その代わり頼みがある。雑貨屋でリベール通信というニュース紙を買ってきてくれ。
今日最新号が入荷するはずだ。わかった。雑貨屋でリベール通信ね。残ったら小遣いにしていいぞ。ただし無駄遣いはするなよ。やった、ありがとう。それじゃあ父さん、行ってくるよ。おう、しっかりやれよ。シェラザードによろしくな。Okay, I can actually talk. Yeah, the dialogue, I can't really stop it. It doesn't on its own. Let's see, there's a menu. Options. I'll bump the volume, background music down just a little bit.Bump it down just a little bit. I don't know if it's too loud or not. I'll bump it up just one more. Yeah, let's see about that. Yeah. Just trying to feel for the controls.This game takes place in the liberal kingdom, which is, I think, 2 years before Cold Steel 1 took place. If I remember that correctly. I know it took place before Cold Steel. Yeah, I had played through this up through the first little dungeon.So, I kind of have a feel of the game so far. Nothing has been really broken or disjointed from my messing around with the vials, trying to get this mod the evolution stuff working. I will try not to talk too much during the cutscenes, dialogue sequences.If the mic level is too low, I'm still trying to find a good middle ground for the mic levels for OBS. If it's too low, I will adjust it in the next part. But hopefully, I adjusted it to the point where you can still somewhat hear me. Hopefully. So, I'll find out when I go over this.After I finish streaming this, so yeah. Roland. City of Roland. Let's do this. ちょうどいい時間だね。早すぎもせず、遅すぎもしないってとこかな。うん。教会の日曜学校を卒業したばっかりなのに。ブレイサーになるためにこんなに勉強させられるなんて夢にも思わなかったよ。それも今日が最後じゃないか。好きで志望したんだからこのくらいは苦労して当然だよ。それもそっか。よし、最後くらい気合を入れてシェラ姉のしごきに耐えるぞ。気合入ったみたいだね。それじゃあすぐそこにあるブレーサーギルドに入ろうか。 Okay. Now what I really didn't do is explore this place, explore the city. I just went straight to where we needed to go to. So let's do a little bit of exploring. Assuming they let me do it.I guess it won't let me buy anything at this point. What is this? This is an Orbital Factory.
We'll come back for that later. This is a bar. It's the Ben bar. Are we gonna hear some of Ben time in this game? エステル、もうすぐ研修の時間だよ。早くギルドに行こう。仕方ないな。You know what? Joshua, I just wanted to explore. That's all I want to do right now. Because I didn't really explore when I was just testing things out. But I don't think there's anything here to do. Is that a watchtower? It's a clock tower. Oh. There's the Bracer Guild. Oh, fine. We'll go to the Bracer Guild. あら、おはよう、エステル、ヨシュア。さん、おはよう。おはようございます。知らねえ、もう来てる？ええ、2階で待ってるわ。今日の研修が終われば晴れてブレイサーの仲間入りね。二人とも頑張って。うん、ありがとう。頑張ります。 So...Taking the bracer route this time around instead of being students in a military academy. Nice. 星と吊るし人、忍者と魔術師、そして逆位置の運命の輪。これは難しいわね。どう読み解いたらいいのか。シェラネ、おはよう。あら、エステル、ヨシュア、珍しいわね、こんな早くに来るなんて。最後の研修くらいはね、とっとと終わらせてブレイサーになってやるんだから。ああ、いつも意気込みはいいんだけど、ま、その心意気に応えて今日のまとめは厳しくいくからね。覚悟しときなさい。そんな。おだまり。毎回毎回教えたことを次々と忘れてくれちゃって。そのザルみたいな脳みそからこぼれ落ちないようにするためよ。ヨシュア、シェラ姉がいじめるよ。大丈夫ですよ、シェラさん。エステルって勉強が嫌いで予習復習もめったにやらないけど、ついでにむやみと人よしで余計なおせっかいが大好きだけど、勘の良さはピカイチだから、オーブメントも実践で覚えます。はあ、こうなったらそれに期待するしかないわね。ちょっとヨシア、なんか全然フォローしてるように聞こえないんですけど。心外だな。君の美点を正直に言ったのに。まったくもう。あ、ところで知らねえ、タロットで何を占ってたの？なんだか難しい顔してたけど。ああ、これね、近い将来身の回りで起こることを漠然と占ってみたんだけど、ちょっと調子が悪いみたい。読み解くことができなかったわ。読み解くことができない？へえ、そんなことってあるんですか？あまりに意味深な形になると逆に解釈に困ることがあるのよね。まあそれはいいわ。最後の研修を始めるわよ。 okay, so what we gotta do? 今まで習ったことを一通りおさらいするわよ。ブレーサーとして活動するのに必要な最低限の常識だからね。特にエステル、ちゃんと聞いておきなさい。 Okay, so what you got? ウィース！何について知りたいの？ Ornaments, we already know about ornaments. We already know about bracers from Cold Steel. What we don't know much about is the Liberal Kingdom, so we're gonna go with this option. 私たちの住むこのリベールはゼムリア大陸の西部に位置する豊かな自然と伝統に育まれた王国よ。大陸でも有数のセプチウムの産地で、それを利用したオーブメントの開発でも高度な技術を誇っているわ。
リベールにとってオーブメント技術は周辺の大国と渡り合いながら独立を守っていくための重要な柱ね。10年前エレボニア帝国に侵略された時も、最後に王国を救ったのはオーバルエンジンで空を駆ける飛行船を利用した作戦だったわ。まあ帝国とは今も微妙な関係だけど、アリシア女王陛下の優れた政治手腕もあって、今のリベールはおおむね平和と言えるわね。何について知りたいの？Shit, what was that town called that got attacked by Erebonian's own government? I can't remember what that town was called. Hod? No, is it? I don't know. I don't remember what it was. But I wonder if we're gonna go into that in this game. Or in any of the three games. Because there's three Trails in the Sky games. There's this one, there's the second chapter, and then there's...Sky the Third. So I'm curious to see where the story leads me. But, さてと、復習はこのくらいで勘弁してあげるか。今日はやることが山ほどあるんだから、とっとと実地研修に進むわよ。ねえ、知らねえ、実地研修って今までの研修と何が違うの？実地っていうのは現場を体験してもらうってことよ。これから二人には遊撃士の仕事に必要なことを一通りやってもらうわ。それってつまり机でお勉強じゃないってこと？ええ、もちろん違うわよ。あちこちに出かけていって実際に体を動かしてもらうわ。たっぷり汗かいてもらうつもりだから、楽しみにしてなさい。体を動かせるんなら今までの研修よりずっと楽よ。もう心配して損しちゃった。なんだか急に元気になったね。その笑顔が最後まで続くといいんだけど。さてと、最初の実地研修に行きましょうか。おう。最初の研修は仕事内容の確認よ。その前にまず二人に渡すものがあるわ。アイナ、もう用意できてる？え、いいわよ。じゃ、二人とももらってきなさい。大切なものだからなくさないようにね。それはブレーサー手帳といって、仕事の記録を残すための公式な手帳よ。どんな話を聞いたのか、どこで何を見つけたのか、些細な出来事が手がかりになることも多いわ。細かいことでも必ず記録を残すようにね。わかりました。ちょっと面倒かも。あら、気のせいかしら。返事が一つしか聞こえなかったけど。記録を残すことはブレーサーの大事な義務よ。面倒くさがらずしっかりしっかりやりなさい。はーい、わかりました。うん、わかればよろしい。じゃ、実際にやってもらうわよ。出口の方を見て、掲示板があるでしょ。掲示板のところまで行って仕事の内容を確認してきなさい。ボルトンボールズアプローチブラーマークルピュープレスの OK バッドをディスプレイでジョブのスライドをする。コーラ、どこ行くつもり？まだ。I wasn't trying to go outside. So it's kind of like how Rin was given the tasks almost, except he had to go to a bulletin board for them. So we need to go into the sewers to find a chest.Confirmed on the brace on the notebook, blah blah blah. Said select a quest tab in Cold Steel. Got it. いいわね。ちゃんと確認できたみたいじゃない。掲示板のチェックはブレーサーにとって基本中の基本。緊急の仕事がないかどうか常に確認しとくのも大事な義務よ。はあ、
義務ばっかりで聞いてるだけでも息苦しいわね。確かに規則は多いけど、それだけの責任がある仕事だからね。いい加減な気持ちでいたらとても務まらないと思うよ。うん、そうだよね。もっと気合い入れていかなきゃ。ちょっとは気持ちが切り替わったかしら。うん、もうバッチリ。じゃあその気合が抜けないうちにさっさと次の研修に行くわよ。今度はどんな内容ですか？お向かいにあるメルダースさんの工房に行って、工房の利用法について勉強するわ。わざわざ営業中に時間を取ってもらってるんだから、失礼のないようにね。はーい。ここでは工房の利用法を勉強するわ。工房ではオーバルアーツを使うための専用のオーブメントを改造したり、支援用のクォーツを合成したりできるの。アーツには多彩な効果があるから、使いこなせるようになればいろいろと便利よ。ブレーサー家業っていうのは危険と隣り合わせの職業だから、工房とも長いお付き合いになるわ。ま、私が説明できることはこれくらいね。技術的な説明は専門家にお任せするわ。というわけでメルダースさん、あとはよろしく。おう、任しとけ。で、何を知れてんだ？We already know about Ormens, we already know about Quartz, we already know about Sepeth, we know about Orbal Arts. We know about all this already. So... まあ、平たく言うと、専用の戦術オーブメントを使って発動することのできる魔法のことだ。オーブメントの中に蓄えられた動力と呼ばれるエネルギーで、いろいろとおかしな現象を起こすわけだな。オーバルアーツじゃ舌噛んじまうから、みんなアーツアーツって呼びやがる。アーツにはいろんな種類があるんだが、使えるようにするにはまず工房でクォーツってのを合成するんだ。そのクォーツをオーブメントのスロットにセットするとアーツが使えるようになるってからくりだ。使えるアーツの種類はセットしたクォーツの属性値の組み合わせによって変わるぜ。水のアーツが使いたいなら、水の属性値を持つクォーツをセットすればいいってわけだ。まあ正直なところ、本当はもっと複雑なんだが、差し当たりこれぐらいで十分だろ。で、何を知れてんだ？もう質問はないみたいね。なら次は実際に工房を利用してもらうわよ。そのためにはまずセピスが必要ね。それだけあればいくつかのクォーツを合成できるわ。まず自分のオーブメントに合う属性のクォーツを作ってみなさい。エステルはどんな属性でも OK だけど、ヨシュアは時属性でないとダメよ。本当なら商店ではセピスの換金もできるんだけど、研修の都合上今は利用できないからね。It works just like Cold Seal. Talk to the Ormens. You also have your slots too, which we can't do at the moment. So, might just go ahead and spend it all. うん、合成できたみたいね。じゃあ次は使えるアーツを増やしてみるわよ。オーブメントにクォーツをセットして回復と攻撃の魔法が使える状態にしなさい。Yep. That also works just like Cold Steel. Go to the Ormens, obviously, go here, and just put in whatever. So, we're gonna give her...Also, you probably have noticed the stat values on the support cords is very different from Cold Steel. This, instead of giving like 500 HP, it's 5%. So it's not really much. Plus, it also comes with the arts themselves. So there's no tier cords that at least as far as I know, we haven't really gotten far.So we're going to give that to her, and we're going to give Joshua the action.
うん、回復と攻撃の圧を両方とも用意できたみたいね。そうやって2人でバランスよく圧を使い分けると戦いやすいわよ。ちなみにどのクォーツをセットするとどんな圧が使えるようになるかはブレーサー手帳に載っているわ。より強力な圧が使いたいんだったら手帳のアーツ表やクォーツ表を見て自分なりに工夫してみるといいわ。さて、そろそろ工房での研修も終わりに近づいてきたわね。最後にやってもらうのは新しいスロットの開封よ。スロットの数が増えればそれだけ選択の幅も広がるわ。アーツで消費する EP 値の上限も開いているスロット数で決まるから早めに開封していった方が何かと有利よ。じゃあこのセピスを使って実際にスロットを開封してみなさい。どっちのスロットを開封するのかはあなたたち2人で決めるといいわ。 OK. Now I can open up a slot. Looks like we might only be able to do one. So what I'll do, I think I'll just give, doesn't look like there's a master quartz in this game. We'll open up one of his. So we'll open up that one. And we can't open up anymore, so. With that opened up, let's go into the ornament menu again. Give him.Like evade. Evade is 5%. And here it's only 1. So, I don't know how well evasion tanks would. If they even exist in this game so early on. So, we're just gonna. Let's go with defense. ヨシュアのスロットを開封したのね。ヨシュアは中央スロットの属性が限定されているから早めにスロットを増やした方がいいわね。これで一通り工房での研修は終わりよ。さーて、次はいよいよお待ちかねの認定試験ね。え？試験って何それ？まさか本気で忘れたの？今朝も話したばっかりじゃない。あ、そういえば聞いたような聞いてないような。はあ、ほんと期待を裏切らない子ね。まあいいわ、とにかく試験場に行くわよ。え、もうちょっと待って、まだ心の準備が。ほら、キリキリ歩きなさい。ヨシュア、お助け。メルダースさん、フライデーさん、いろいろとありがとうございました。おい、試験頑張れよ。しっかりね。こら、ヨシュア、覚えてなさいよ。ようやく研修も大詰めね。これから二人に認定試験を受けてもらうわ。今までの研修の成果が発揮されること期待してるからね。はい。エステル、どうしたの？ねえ、知らねえ。何？もしかして試験ってペーパーテストじゃないの？は？エステル、あんたさっき掲示板を見たでしょ？うん、見たけど。メモまで取らせたのに覚えてないの？地下水路の捜索をするって書いてあったと思うんだけど、あれが最終試験よ。ああ、よかった。エイド様、地下水路を作ってくださった情け深いお心に感謝を捧げます。ひょっとして筆記試験だと思ってたの？だから工房であんなに騒いでたのか。懐かしいわね。今となってはいい思い出だわ。はあ、本当に僕たち
ちゃんと卒業できるのかな。何よ、失礼しちゃうわね。はいはい、二人とも、おしゃべりはそこまで。試験前なんだからもっと緊張感を持ちなさい。試験に落第したらきつい補習を受けてもらうわよ。大丈夫だってば。さ、早く試験しちゃいましょう。ま、自信があるなら結果で証明してもらいましょうか。さて、掲示板にもあった通り、試験の課題は地下水路内の捜索よ。捜索対象はどこかにある宝箱の中身で、それを回収することが目的になるわ。水路の構造はすごく単純だから迷う心配はないと思うけど、本物の魔獣がうろうろしているから油断してると痛い目に遭うからね。そこで二人にはこれを渡しておくわ。この手帳は？それは魔獣手帳といって、戦った相手の情報を記録する手帳よ。敵の特性を見抜いたらすぐその手帳に記録するといいわ。なるほど、つまりそういうことですね。その通りよ、よくわかってるじゃない。へえ、いいものもらっちゃったわね。サンキュー、シェラね。ありがたく使わせてもらいます。よーしよっしゃ、気合い入れていこう。そうだね、実践だと思って慎重に行動しよう。 Okay, this is the first little sort of dungeon. I completed this one on my own, just to test things out. After this, everything's gonna be new to me. So, yeah. あそこに回復ポイントが設置されてるみたいだね。HP や EP が減っていたら戦闘になる前に使っておこう。 Yep, it's like the Orban Orban Station's steel. うん、steel. 了解。 Let's rest up. It's, Joshua's EP is a little down because of the Orbans. 出たわね、エステル。背後を取られないように気をつけて。わかったわ。Yes, there is no attacking on screen that throws a cold steel. At least as far as I know. There is no, I've seen there's no item that scans enemies, so.It's a dumbed down version of Cold Steel, almost. まだ負けられないんだ。Sepeth, juicy bone. 思ったより楽勝ね。よし、この調子で先に進むわよ。エステル、ちょっと待って。今戦った魔獣の情報を魔獣手帳に記しておこう。あった、そうだったわね。サラサラサラっと。よし、これでオッケーね。Yeah, we all know what kind of them. We all know about the monster guide. When we use the information codes, I don't think there's an item. また出たわね。相手によっては武器での攻撃、通常攻撃。おう。Stone hammer.
エステル、今度はクラフトを使ってみよう。クラフトには攻撃の他にもいろんな効果があるからね。うん、了解。 We all know about crafts. I don't need to know about that. I already know about them. Okay, so what kind of crafts does she have? She's got morale, which increases strength by 20%. It's kind of like green and chooses this thing. I'm called Steel 102. She's got pummel, but that's S craft. Can't use that yet. And you've got Dual Strike for your craft and your Sever S craft. It's kind of interesting how they already had the S crafts, but we never started it out with one and Cold Steel. If you hear any noise, like a chair moving or creaking, I'm sorry. I missed. What was this? Give me all the Sebeth. What's over here? Reviving Balm. I'll take that. What's over here? It's locked. やっぱりまだいたのね。面倒だし、パパッと片付けちゃいたいわね。 S クラフトや S ブレイクを使えば大抵の魔獣は一撃だと思うよ。ただ CP が100以上ないと使えないから気をつけ。 Yep, we all know about CP. I missed. Come on. Close to me. Now it's a little funky with the controls with this. I haven't figured out how to use it for use these on controllers. A controller yet. So if you use the 1, 2, 3, 4 on your keyboard, you'll use it. I think it's 2. So for me, it's number 2. Really not much to say about this. This is like your average tutorial area in RPGs. It's nothing difficult at all. あれが目的の宝箱か。ここまで来ればもう楽勝って感じね。余裕出てきたみたいだね。それなら今度は行動の順番にも気を配ってみよう。いろいろと有利なことがあるよ。Yep, just like Cold Steel, there are turn bonuses. Are there as many diverse turn bonuses as there was in Cold Steel? I have no idea. I've only seen these two yet. I'm sure there is.Missed. He's looking.
limp, Sam. See? Sit back there and chill. And now we have to make the long walk over to him. More juicy bones, more curative horns. What's in here?宝箱の中にまた箱がしまってあるなんて変ね。二つってとこも気になるし、中には何が入ってるんだろう。エステル、今回の任務は捜索と回収だよ。対象の調査は任務に入ってなかったと思うけど。もうヨシアって本当お堅いんだから。仕事じゃなく純粋な好奇心の問題よ。ねえ、誰も見てないし、ちょっと開けてもバレないわよね。落第したいんだったら止めないけど。落第？そういう可能性もあるってこと。もしこれが本当の仕事だったら、それは依頼者の持ち物だからね。非合法のものでもない限り、中身を確認する権利はないはずだよ。あ、それはそうかも。どうしても気になるなら、後でシェラさんにお願いしてみれば。さて、それじゃあ帰り道も集中していこう。オッケー。 Okay, let's head back. Nothing too fancy, but let's just make our way out of here. Deliver these two boxes to Shara. 二人ともお疲れ。一応規則があるんで、捜索対象を確認させてちょうだい。うん、本物ね。途中で開いた形跡もなしと。あ、危なー。やっぱりね。二人ともおめでとう。実技試験は合格よ。ふふ、あのくらい楽勝よ。で、知らねえ、その小箱には何が入ってるの？それは研修が終わってからのお楽しみ。さあ、おしゃべりはこれくらいにしましょう。まだ研修が終わったわけじゃないんだから。あれ、そうなの？だって試験は合格なんでしょ？最後に報告についての研修が残ってるわ。お疲れのとこ悪いけど、このままギルドに戻るわよ。まだあるのか。でも仕方ないわ。ここが踏ん張りどころね。そうだね。あとちょっとみたいだし。最後の研修は報告の仕方についてね。どんな仕事でも達成したら必ずギルドに報告しないとダメよ。どう解決したのか、
その経過を報告するのもブレーサーの仕事なんだから。報告を受け付けるのは各ギルドの窓口よ。このロレントなら二人もよく知ってるアイナがその担当ね。あ、ちなみに報酬もそこで支払われるから。今後ともよろしくね、お二人さん。Okay. じゃ、とにかく自分たちで報告してごらんなさい。 Sounds pretty easy. Alright, we've done it. Got Mira and I gained BP. What's that? お疲れ様。無事に目的を達成できたみたいね。仕事中の手際によっては報酬が増減することもあるから注意してね。報告をするとミラだけでなく BP というポイントも加算されるわ。 BP はブレイサーポイントの略称で、ブレイサーとしての実績を示すものよ。このポイントが一定値を超えると遊撃士としてのランクが上がり、協会から特別な備品が支給されるわ。準遊撃士のランクは9級から1級までの9段階よ。ぜひ1級目指して頑張ってね。実際に獲得したミラと BP はブレイサー手帳に記録されるから、後で確かめてみなさい。さーて、残るは最後の仕上げね。ようやくギルドの2階に戻れるわ。じゃあまたね、アイナ。忙しいとこごめん。ううん、気にしないで。大事な戦力を育てるためだもの。二人にはバリバリ働いてもらうつもりだし。バリバリ。覚悟しといた方がいいみたいだね。二人ともお疲れ様。これで研修の全課程は終了よ。あとは実際の経験で身につけるようにね。さてと。あ、その箱は。そう、さっきの試験で回収してもらった小箱ね。中に何が入ってるのか随分気になってたみたいだけど。ひょっとしてもう開けていいの？ええ、いいわよ。二人とも中身を確かめてごらんなさい。えへへ、やった！それでは。Alright, what's in the box? Oh, it's a bracer emblem. このエンブレムは。じゃあ、これで僕たちも？うん。エステル・ブライト、ヨシュア・ブライト。本日、人号〇〇をもって、両名を準遊撃士に任命する。以後は遊撃士協会の一員として、人々の暮らしと平和を守るため、そして正義を貫くために働くこと。二人ともおめでとう。これからはお仲間ってわけね。やったね、ヨシュア。これで晴れて私たちもギルドの一員よ。そうか、僕がブレイサーか。少し不思議な気分だな。もうヨシュアったら、親身にしてないでもっとパーッと喜ばないと。ヤッホー、やったー。はしゃぎすぎだよ、エステル。さてと、私はそろそろ失礼するわ。溜まってた仕事を片付けなくちゃいけないしね。そっか、忙しい合間に毎日付き合ってくれてたんだ。シェラね、ほんとありがとね。お世話になりました。ま、新人を育てるのもブレーサーの義務ってやつよ。私も昔カシウス先生に研修でお世話になったもんだわ。あ、それで父さんのこと先生なんて呼んでるんだっけ。それだけが理由じゃないけどね。あんたたちも早く一人前になって後輩を指導できるようになんなさい。そしてゆくゆくは先生みたいな立派なブレーサーになれるようにね。それじゃ、また。わからないわね。何がさ。銀線のシェラザードといえば若手ブレーサーの中でも一二を争う凄腕って聞いてるけど、どうして父さんのことをあんなに高く買ってるのかな。娘の私が言うのもなんだけど、しょっちゅう家を留守にしてる不良中年にしか見えないんだけど。不良中年ね。
まあエステルから見ればそう見えるのも無理はないけど。え？いや、なんでもない。さあ、今日は早く家に帰ろう。無事にブレイサーになれたことを父さんに報告しなくちゃ。うん、そうね。 Okay, and this is where my testing came to an end. And this is also where I'm going to end this part. So when we come back, ignore that save file. Overwrite it. It doesn't exist anymore. When we come back, we will head out, back home, and report to Cassius that we are now bracers. And we'll find out what happens next. So, until then, I'll see everybody in the next part. Later. Thank you.